Hi vawisun Lalpan hun ṭha tak a mi hang pek a, ei unaunu nunghak lai tak Eli Lalruotkim Faihriem chun chatuon rama mi lo lawisanna chungchang thua a chanchin mipuihai hriet dinga iemani tawk hang suklang thei dinga hun ṭha a mi hang buotsai pek hi a chunga lawmthu hang hril ruol ruolin, a channel hi a lo entuhai popoin share le subscribe kha lo thaw seng dingin kan ngen cheu a. Hi vawisuna ei sunnu Eli Lalruotkim Faihriem hi naupangte a ni lai inthokin danglam takin Pathienin a siem a. Kohranhai khawm ni sien la, naupang Sunday School hai khawm dit tawka ṭhang lo la a, ṭhalai ramhai khawm ni sien la inhmang mi a ni a. Chu khel tieng panga, hnam tieng panga hi Hmar lam ei tihai cultural tieng panga hin nasa takin i hma lo lak a, sawl le sawl naw khawm hril loin hi vawisun ei ring naw karin chatuon rama a mi lo inlawisan elna chungchang thua hnam tieng panga ṭhuoituhai khawmin cultural tienghai khawmin sunpuina thilpekhai dam chawimawina hai dam an hang inhlan kha ropui hang ti a. Chun insung tieng panga hin ama hi mi fel tak el, tumruna nei a ni a. Lekhahai mihai angin thiem taluo naw sien la khawm a thei tawkin an insung kei ngirtu hi a lo ni a. Ama hin parlour hai dam hawngin an insung a enkawl a, pasal khawm nei hman der loin sungkuo nu le pahai ngaituona leiin hunhai a hmang a. Chuong lai zing chun Pathien rama rawngbawlnahai khawm hi a hriet zing hlak a. A lam suoka inthokin parlour-a a thawna hmunahai khawm a thlawn elin, sum khang hmang ral loin a hung hmu suoka inthokin Lalpa chanpuol sawma pakhathai dam hi a ngai poimaw em em a. Chuonghai dam chu lo thaw insungkuo vawisun ni chen hin ama zarin hi insungkuo hi nu le pahai khawm sawrkar sinthaw khawm ni ta lo, ienga chang thei khawm ni ta lo, sinthaw thei khawm ni ta lo, ama enkawlna hnuoia vawisun ni chen hin an lang khawsa, amiruokchu hun lo takin khawvel hi famkim lona ram a ni leiin chatuon rama a mi lo inlawisan ta lei hin, poi ei hang tipui a, ei sunpui em em a hi, Nunu Papa channel hai khawmin an ngaina an entirna dingin interview hai dam kha an hung buotsai a, lawm ei hang ti khawp el a. Chuleiin chun vawisuna hi channel lo entuhai popo hin i Pu Monilal hai sungkuo hi Pathien kuoma thlamuongna indik tak an nei theina ding ṭawngṭaina le hma tieng pei an khawsak inrelbawl dan dinghai khawm insung enkawltu tak nunghak Eli lo um ta naw sien la khawm Lalpa malsawmna changa sungkuohai khawm ṭha taka an inenkawl theina dingin ei hang ngenpui, ei hang nuom a. Vawisuna ei unaunu fam mi lo chansan ta nunghak Eli Faihriem hi mi tuorsel tak el a ni a, a natna khawm hi a lo hril ngai naw a. A natna a hung hriet suok khan thawk khan thei tawkin sungkuohai khawmin inenkawlna sinhai an hang thaw a. Chu lai hmuna chun cancer last stage a lo ni ta ti thu ka hriet a ni a, thei ang angin an hang enkawl khawmin, hieng hi ei hung ni ta. Chuong laia natna tuok laia Silchar-a an fe ding laia lo ṭha bawisawmtu mi tam tak el sum le paia in tieng ni sien la, ṭhangpuitu tam tak inphal em em hai an insung khawsak hre a, sum le paia lo ṭhangpuituhai chunga hin lawmthu nasa takin hi channel fe thleng hin ei hang hril a. Chu khela vawisun siet ei hang tuok hin, khawmuolhai lum hle sien la khawm mani sun poimawhai dam, mani ṭul le poimawhai popo hung maksanin, hi kan lusun tuorhai dam in hung tuorpui a, in chunga hin kan lawm em em a, in ta dingin iengkhawm thaw pek thei cheu kan nei naw a, Pathienin a let tamin hang malsawm sien la cheu. Chu khela a bik takin Muolhoi khawsung nu le pa khel tieng panga valhaiin ṭhahnem an hang ngai a, iengkima tlanhai khawm mawi takin nunghak tlangval khawm vawisun ang khan ei lang fe tam ngai naw a, vawisun chu nunghak tlangval khawm tam tawk tak el tlan muolhai khawm nisa lum hnuoia tlan khurhai suotin tlan khawm ni danga neka mawi lemin inthuk tak mawi em emin an mi hang siem pek a. Nunghak tlangvalhai le valhai chunga nasa takin hi channel fe thleng hin lawmthu kan hril a, Lalpain kan ta dinga in ṭhatna popo hi a let tamin malsawmin vur seng raw se cheu. Ka lawm e. Awle, tuta insung tieng panga nunghak Eli Faihriem chanchin an hung hril ang khan, nunghak Eli hi PYF Muolhoi active member ni lai mek a na. A ṭhalai chanpui PYF khawmin an sunpui tak zet a nih. Nunghak Eli hi Hmar lam thiem tak el a nih a, fahrel tawk lam, salu lam le chon lam hai a ṭul hun huna inchuktirtu sin a lo thaw hlak a nih. Cultural tour le cultural exchange program Assam hmun hrang hranga a lo ṭhang hlak a, Assam Festival, Madhya Pradesh, Bhopal khawpuia chen Hmar lam inentirna a lo ṭhang phak ngat a nih. Awle, Val Upa hmalaknain nunghak tlangvalhai khawmin thlan an cho zo ta. Hun sawt nawte hnunga nunghak Eli vuina hun ser Reverend VL Jubilee Thangin hmang a ta, chuongchun a ruong vui liem a ni ding a nih. A tawp chen mi lo thlir pek zing dingin ditsak takin kong fiel cheu. Awle, tuta zuk inlang mek hi Muolhoi thlanmuol thar a nih a. Hmu nuom le hre nuom tam tak khawm ei um ka ring leiin thla ka zuk lak vel a nih. Hi taka hin nunghak Eli Faihriem vuina hun ser hmang ning a ta, vui liem a ni ding a nih. Khawmuol hi a lum em el a, vawisun hin, amiruokchu tlawmngaina thil a ni lei hin nunghak tlangvalhai khawmin theitawp suoin thla zo zoin, tuhin zan tieng dar 2 a lan ri naw deu a, dar 2 che hin vuina hun ser program hmang ṭan a ni ding a nih. Awle hi Pathien zar le valhai, nunghak tlangvalhai zarin ei naunu, ei ruolnu, ei unaunu, nunghak Eli Lalruotkim Faihriem, mawi tak le inzaum takin vuina hun ei hang nei thei ding hi lawmum ei hang ti a. Pathien kuoma ei lawmthu hun hmasa tak ei hang hril ni raw se. Chanchin Ṭha Johan bung 11-na chang 25-na thu ngaithla ngei ei tih. Chun Isun a kuomah, "Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih." Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Vawisuna hun tawite sunga thlana thucha ding hi a tam lem chu nunghak Eli hin a thi hma, a thi tawma a ṭawngbauin thu vawisuna en thlana hi lai huna thucha hi a mi hril pek niin ka hriet a. In tienga hung nawtuhai, hi laia nunghak tlangval tlawmngai taka thlan lo chawiutuhai ta dingin thil ropui tak el. Vawituk zing dar 7 le minute 19, 20 lai vela tlung chu hi vawisuna ei sun mek nunghak Eli hi a thi tawm, a ṭawngkam tawp tak el chu, "Iengkim ka sukfel vawng ta," a ti a. Ṭawng kha harsa a ti ta. "Hallelujah, amen," a ti a. Chu chu a hringnun an thla peina kha a hang ni a. Hallelujah, amen. Ringtuhaiin ensam reng reng hi thil ṭha naw, ensam ngai naw a. Pathien ropuina, chawimawina ei pekna dam le a thil thaw ṭhat zie ei chunga ei lawm taluo lei le thlarau malsawmna ei dawng phat, "Hallelujah, amen," tiin ei ensam hlak a nih. Ei Lalpa Isu Kristain, "Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih, tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih," a ti a. Thi sawng dinga en vui a ni naw a. Bible thu chun thlan hi ei tawpna ni loin chatuon ram ei lutna dinga lampui lem angin a mi hril pek a nih. Chuleiin chun tisa tieng panga inṭhena ni sienla khawm, mi Krista um a ni phawt chun hi thina hi ei tawpna ni loin, ei Lalpa Isu Krista ngeiin, thonawkna hmaṭhuoitu ngeiin, "Tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih," a ti a nih. Tisa chun thi angin ei inbuk a, fam ta ei ti a. Nisienlakhawm Lalpa ngaia chun thlaraua hringna hi a hlu lem leiin ei thla, vawisuna ei vui ding nunghak Eli Lalruotkim Faihriem khawm hi a hring zing a nih. Chuleiin chun chatuon huna eini khawm chatuon ram en lawi phat phat chu, chu lai hmuna chun ama le ei la intuok khawm nawk ding a nih ti hi chieng em emin Bible-a ei hmu a nih. Presbyterian thuringa chun a sawmnaa chun a tawp tieng pang hieng hin a ziek a. Tukhawm Krista ringtuhai chu nikin nia chun a langa changa thiem inchangtira umin a ti a nih. Chuleiin chun Pathien lalṭhungpha hmabula ama ringtuhai, Krista hnungzuituhai chu a langa changa Krista hmabula kei tho le hringna thara thiem inchangtir ei ni ding a nih ti hi ei Pathien thu min chuktir sa a ni bawk. Lalpan a thu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Nunghak Eli Lalruotkim Faihriem hi Pathien thua ei hmu angin pila siem chu pila bawk kir nawk ding a ni lei hin, vawisun hin kei Lalpa siehlaw Reverend Vanlal Jubilee Thanghrangchal hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui liem a nih. Nikin nia ropui taka tho nawk dingin ei hang vui sa bawk a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Lalpa mi hmangaitu le mi lunginsiettu, kan ditthlangna le kan rirungna ni ṭhak loin zingkara inthawk khan hun kan hang hmang a. Kan tum ni sienla, kan ditthlangna ni sienla chu Lalpa kan rirungna hieng hi a ṭhang sa ṭhak naw ding a nih a. Nisienlakhawm Lalpa kan i sun, kan i ngai em em. Kan ruolnu, kan naunu, kan unaunu, nunghak Eli Lalruotkim Faihriem hi keini lai la um sa sienla ti kan nuom a. Chu chu kan beiseina le kan nuomna ringawt a nih a. Lalpa, mihriem rirungna hi chu a famkim naw em em a. Thil indik lo tam tak kan ngaituo thei zing a nih. Nang chu remruottu thiem i nih a. Keini nekin Lalpa nang chu i ropui a, thil siemtu chu a thil siemhai nekin a ropui ti hi kan hriet chieng a nih. Chuleiin chun keini neka ropui lem le, keini neka var lem le, hre lem le, iengkim thuneituin i thil i hrietpuina hnuoia nangma thu ngeia thil inthlungtir a ni lei hin Lalpa, mihriemin hrietthiem harsa ti inlang khawm thil ṭha lem dingin kan pawm tlat hi a ṭul a. Chu ding chun Lalpa, vawisun hin kan lung a na a, kan ṭap, kan beidawng lai zing hin i ropuina, i remruotna lien lem hi thlir sa thei ding khawmin vawisuna suntuhai po po hi mi ṭhangpui ding chein kan ngen sa che a nih. Aw Lalpa, bikin sung le kuohai nangmain i van thlamuongna mak taka i thlamuong zing ding kan hang ngen sa bawk che a. Tuta hun le darkar hin nang an poimaw bik che a nih. Emau tlung lampuia ruolcham pahnihai chu Lalpa, nangma thu an ngaituo a, nangma thu an hril laiin Lalpa an kuoma nang kan Lalpa Isu Krista an kuoma an lar a. Chuong ang bawk chun hi thina hin Lalpa i thu dam kan hril a, i thu dam kan ngaituo hin, thina hi Lalpa hi neka lien lem chu Isu Krista hung ni sien la, ama tak el chu ropuina hung chang sien la. Chu chun kan lungngaina, kan mitthli hi Lalpa tlawmte le chite chun Lalpa a tuor dan kan thiem met rel rawi am. Chuleiin chun Lalpa, i nauhai hi ṭhangpui kan ngai em em el a nih. Sukhrat kan ngai em em el a nih. Kan tuor hi na em em el Lalpa. Mihriem ṭawngbau le kan ṭawngthiemna po poin kan inthlamuong zo naw ding a ni a. Chuonghai chu hlawsam sien la khawm thil pakhat kan hriet chieng em em el chu, i thu a hlawsam ngai naw ti ruok hi chu Lalpa kan hriet chieng a nih. Chuleiin chun mihriem ṭawngbau nekin Lalpa i thuin lusun tuok sungkuohai thlamuong sien la. Mihriem thilthaw tum nekin Lalpa i thilthawtheinain Lalpa thlamuong lem sien la kan nuom a nih. Kan hun la hmang ding po po el iengkim a tharin i kuta kan inkawltir a nih. Kan Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai chu kan hni che. Amen. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le ṭhatna, ei Pa Pathien mi hmangaina ropui tak le a Thlarau Thienghlim thlamuongna, umpuina le pawlna ditum tak el chu in renga chungin sukthar le sukpungin hung um pei raw se. Amen.